Iha 5 de junho de 2025, Kompañia Santos ofisialmente informa Governu Timor-Leste ninia intensaun atu enserra projetu gás Bayu-Undan iha Tasi Timor. Notísia ida-ne'e espalla rapidamente iha Timor-Leste, no to'o ba povu doben Timor-Leste, liuhusi meius komunikasaun sira iha país ida-ne'e. Ba povu Timor-Leste, informasaun ne'e la'ós de'it notísia ida, maibé atake ida forte ba ita-nia fuan. Bayu-Undan sai ona nu'udar liña moris nian ba ekonomia no dezenvolvimentu Timor-Leste liu dékada rua resin, hodi kontribui liu 25 bilhões de dólares no 10 bilhões husi investimentu, hodi fó reseita Estadu ne'ebé finansia projetu infraestrutura sira esensiál, edukasaun, saúde no servisu públiku oioin, nune'e mós signifikativamente hadi'a ita-nia sidadaun nia nivel moris nian. Enserramentu operasaun Bayu-Undan ne'e hanesan tsunami ida ba povu Timor-Leste. Husi pontu de vista ekonómiku, lakon reseita petrolífera sei kria défise fiskál ida ne'ebé signifikativu. Iha primeiru trimestre 2025, reseita Bayu-Undan nian monu tebes ba 6,2 milhões de dólares, monu ida maka'as tebes bainhira kompara ho reseita ne'e ho montante 67,54 milhões de dólares iha segundu trimestre iha 2024. Ida-ne'e sei ezerse presaun ida imensa ba Timor-Leste nia Orsamentu Jerál do Estadu. Husi pontu de vista polítiku, nonu Governu Konstitusionál tenke reavalia ninia estratéjia enerjétika no polítika esterna, hodi reforsa kooperasaun ho empreza petrolífera internasionál oioin no país sira, hodi esplora rekursu minerál sira iha rai-maran. Husi pontu de vista sosiál, sesasaun operasaun Bayu-Undan nian ne'e bele hamosu ansiedade iha povu doben nia leet, liuliu joven sira ne'ebé buka hela servisu. Partidu Libertasaun Populár espesialmente preokupa tebes ho maneira jestaun Bayu-Undan husi Ministru Rekursu Petrolíferu no Minerál, Señór Francisco Monteiro. Ninia deklarasaun enganoza sira no falta alternativa viavel ne'ebé nia oferese iha maneira ida rasionál, halo povu Timor-Leste preokupadu ba era pós Bayu-Undan. Nu'udar ezemplu, Ministru Monteiro afirma katak nia lori kadoras husi Bayu-Undan nian mai Timor-Leste, maibé la divulga informasaun ruma kona-ba kustu loloos husi kadoras ne'e. Nune'e mós valór ekonómiku husi kadoras ba ka gazodutu ida-ne'e. Kadoras husi Chadic uza plataforma Bayu-Undan, depois mai Natarbora, tuir planu foun, ida-ne'e aproximadamente to'o 500 quilómetros, kuaze dobru husi distánsia kadoras Greater Sunrise nian. Tuir informasaun husi Santos, kustu transporte gás husi Barossa ba Bayu-Undan sei liu 1,6 bilhões de dólares. No kustu husi reutilizasaun gazodutu hodi transporta CO2 ne'e sei sai substansiál. Deklarasaun husi ministru ida-ne'e simplesmente disparate ida, la ho avaliasaun ida realista kona-ba kustu no viabilidade husi projetu ida-ne'e. Aleinde ida-ne'e, Ministru Monteiro mós refere ba Sunda Gas ne'ebé halo levantamentu inisiál iha bloku Chadic. Tan ne'e, esplorasaun ba bloku Chadic seidauk tama ba faze prekose ida. No seidauk konfirma deskoberta komersiál ruma. Tanba ne'e, prematura konsidera Chadic nu'udar alternativa ida ba Bayu-Undan. Deklarasaun husi Ministru Monteiro dezinforma públiku hodi hamosu espetativa sira irrealista. Aleinde ida-ne'e, ministru mós la aprezenta proposta konkreta no viavel hodi enfrenta impaktu ekonómiku, sosiál no polítika husi enserramentu Bayu-Undan nian. PLP ezije imediata ba Ministru Monteiro atu komparese iha Parlamentu Nasionál no esklarese loloos ita-nia pontu de situasaun no estabelese investigasaun independente ida kona-ba akordu entre Timor Resources ho Timor-Leste, espesialmente relasiona ho partilla kustu operasionál. Iha oitavu Governu Konstitusionál, tuir akordu, Timor Resources mak kobre kustu operasionál to'o 100% to'o hetan mina. Maibé, depois nonu governu tama, akordu ne'e emenda tiha fali, hodi nune'e Timor-Leste kobre 30% husi kustu operasionál, ne'ebé tuir fonte, Timor Resources atinje ona 64 milhões de dólares, montante ida ne'ebé hamosu dúvidas, maske to'o agora, destinu husi fetok maus no seluk-seluk tan laran seidauk klaru. Através investigasaun, mak públiku Timor-Leste bele hetan esklaresimentu kona-ba responsabilidade, identifika eventuál violasaun ba kontratu, no garantia transparénsia no responsabilidade iha prosesu esplorasaun husi parte Timor-Leste no Timor Resource. Ida-ne'e sei ajuda restaura konfiansa públiku nian ba setór petrolíferu Timor-Leste nian, no prevene perde oioin ba Timor-Leste iha ninia interese nasionál oioin. Liuhusi deklarasaun polítika ida-ne'e, PLP hakarak halo pergunta dala ida tan ba nonu governu konstitusionál. Ida, alternativa viavel saida mak governu ida-ne'e prepara depois sesasaun operasaun Bayu-Undan? Rua, bainhira mak hahú dezenvolve Greater Sunrise? Tolu, bainhira mak kadoras husi Greater Sunrise mai Timor-Leste? Haat, osan hira mak hasai tan hodi halo estudu kona-ba futuru LNG iha Natarbora, depois governu ida-ne'e kansela tiha planta LNG iha Beasu, no muda mai Natarbora, kuaze 20 milhões mak soe saugati de'it? Enserramentu operasaun Bayu-Undan nian marka pontu inflesaun ida iha istória Timor-Leste. Situasaun ida-ne'e aprezenta dezafiu, maibé mós oportunidade. Bankada parlamentár PLP sei kontinua dezempeña ninia papél lejizlasaun, fiskalizasaun no desizaun polítika, hodi buka alternativa oioin ne'ebé viavel ba Bayu-Undan, hodi orienta Timor-Leste ba iha dezenvolvimentu ida sustentável. PLP hakarak atu governu ida-ne'e husu ba Ministériu Rekursu Petrolíferu atu lansa investigasaun ida kona-ba esplorasaun mina no gás iha rai-maran entre Timor Resources no Timor-Leste, ne'ebé aprezenta husi Timor Gap, diversifika ita-nia ekonomia, reforsa investimentu iha setór sira produtivu, hanesan edukasaun no saúde, adota polítika enerjétika ne'ebé sustentável no renovável, hametin kooperasaun rejionál ho objetivu atu harii Timor-Leste ida ne'ebé prósperu, soberanu no armoniozu. Tuir relatóriu kona-ba Fundu Petrolíferu, Banku Sentrál Timor-Leste liuhusi ninia infográfiku haktuir katak, iha abríl 2025, saldu konta Timor-Leste nian iha Federal Reserve Bank Estadus Unidus Amérika nian maka aproximadamente 18,43 bilhões de dólares. Fundu ida-ne'e iha papél ida krítiku hodi sustenta dezenvolvimentu ekonómiku no estabilidade sosiál iha Timor-Leste. Tan ne'e, ho enserramentu operasaun Bayu-Undan nian, governu ida-ne'e deve jere fundu ne'e iha maneira ida prudente no utilizasaun rasionál atu nune'e garante sustentabilidade. Governu ida-ne'e presiza tebes reforsa dixiplina fiskál, aposta ba orsamentasaun tuir programa, hodi nune'e bele otimiza alokasaun orsamentál no mellora efisiénsia iha utilizasaun fundu. Signifika, presiza hanoin didi'ak ninia tetu orsamentu ba 2026, ne'ebé planeia atu atinje 2,1 bilhões. Iha tempu ne'ebé hanesan, governu ida-ne'e tenke ativamente buka fonte reseita sira ne'ebé foun, hodi redús dependénsia ba Fundu Petrolíferu no garante estabilidade ekonómika longu prazu Timor-Leste nian. Ho nune'e, ami husu ba governu, liuliu Ministru Petróleu, atu mai aprezenta pontu de situasaun husi operasaun Bayu-Undan no Chaditch, no operasaun iha onshore nian hanesan Covalima, Manufahi, Pualaka Manatuto, Rarahana Lautém no Alembata Viqueque. Tinan 2035, Timor-Leste sei hasoru presipísiu fiskál. Sá medidas mak governu sei hola iha períodu tranzisaun tinan 10 nia laran atu bele hetan reseitas alternativas? Será que ita hotu hein de'it inserteza husi investimentu iha Greater Sunrise no inserteza kona-ba kadoras mai Timor-Leste? Tanba ne'e mak nonu governu tenke ko'alia ho onestu. Hanesan Primeiru-Ministru deklara iha debate OJE 2024 nian, no deklara dala ida tan iha semana kotuk, katak kadoras mai Timor-Leste ne'e la fasil. Tanba ne'e, labele hein beibeik kadoras atu mai Timor-Leste, ita tenke hahú buka ona alternativas iha tempu agora. Hisi kosar ba moris di'ak, Timor-Leste tenke ba oin. Obrigada wa'in.